Besok cuaca angin besar ini tuh. Mana mau mulai. Bahaya guys. Anginnya sangat besar. Suasana di kampung. Oh, serasa mau terbang gitu guys. Anginnya sangat menggelegar. Lihat anginnya itu loh. Guys, sekarang reda-reda ya. Tengok dulu ke sana. Oh, lihat ini pakaian anu berterbangan. Berterbangan dari rumah warga ya. Sekarang tuh lihat ya kira ayeuna ke reda-reda ya teh angin. Oh guys, sudah ada lagi anginnya. Masih jauh. Oh, sudah mulai datang guys. Oh guys, anginnya besar. Uh. Anginnya cukup besar guys. Oh, lihat. Lihat rumah warga pun sampai acak-acakan atapnya guys. Ini dari kemarin angin seperti ini. Lampu pun mati karena mungkin ini sengaja dipadamin atau sudah padam. Itu pastinya dimatiin ya karena takut banyak pohon yang apa ngaranna teh runtuh. Guys tuh terbangan itu guys. Cuaca cerah.